Ҡамасаулама! Ҡара, матур һибет. Әйе, матур. Гөл һүрәт төшөрәме кеше? Әйҙә уйнап алайыҡ. Кем күберәк ҡуҡ сығарыр микән? Уйыңда уйың ғына. Ысын рәссам булырға әйтһәң, һүрәт төшөрөр инең. Рәссамдар гел һүрәт төшөрмәй инде. Улар да ял итә моғайын. Һүрәт төшөргәндә бөт бар донъяны онотаһың, туғаным. Ә һин буш ҡыуаҡ артынан йүгерәһең. Рәссам сыҡмаҫ һинән. Сығасаҡ. Иҫбат ит. Аппликация эшләйем. Ә быныһы нимә? Һиңә бүләк тыршам бит. Рәхмәт. Ә һин шулаймы әле? Ҡотҡарығыҙ! Тағы ни булды? Ниндәй шау-шыу? Ана, Әҙилә һүрәт төшөргә бирмәй. Уф, уйнарға ла ярамай. Күпме ҡағыҙ ҙа әрәм итте. Әле, бәләкәс шул һеҙ. Ҡағыҙ ҡәҙерен белмәйһегеҙ. Ә ҡағыҙ эшләү өсөн ағасты күпме үҫтерергә кәрәк икән? Беләһегеҙме? Элек генә ҡағыҙҙы һаҡлап ҡына тотонғандар. Вәт, Ишеттеңме? Әҙилә зирәк ҡыҙ шул. Башҡа ҡағыҙ әрәм-шәрәм итмәҫ моғайын. Бөгөнгө семәрҙә нимә хаҡында һөйләшерҙе? Үҙегеҙ хәл иттегеҙ. Ҡағыҙ ҡойорға өйрәтермен. Ҡағыҙ ҡойорға. Ә нисек? Сабыр итегеҙ. Рәссам апай менән осрашҡас, белерһегеҙ. Киттек. Таныш булығыҙ, ҡыҙҙар. Рәссам Любовь Рафаил ҡыҙы Мәзитова. Һеҙҙе ҡағыҙ ҡойоу серенә өйрәтәсәк оҫта. Һаумыһығыҙ, ҡыҙлар, килеп тә еттегеҙме ни? Һаумыһығыҙ. Сәләм, Сәмәкәй. Тәк. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар. Был ҡойолған ҡағыҙ. Балсыҡ бит был. Шуны айырмаһыңмы әллә? Сәмәкәй дөрөҫ әйтә, ҡыҙҙар. Ысынлап та, был балсыҡ түгел, был ҡағыҙ массаһы. Эй, бумалағаштар! Балсыҡты ҡағыҙҙан айыра белмәгән килеш мине, бөгөҙ Сәмәкәйҙе өйрәтеп маташҡан булалар бит әле. Ялап та ҡарағыҙ, ялап. Кәрәк булһа ашарбыҙ ҙа. Әйе бит, Әҙилә? Ашарға кәрәкмәй, сәйрәк әле. Ҡыҙҙар, ҡамыр йәйәнегеҙ бармы? Бар. Улайһа, менә һеҙгә биршәккәләр. Кейеп алығыҙ, ҡыҙҙар, хәҙер ҡағыҙ йәйәбеҙ. Бирсәккә нимәгә? Ҡулығыҙ боҙолмаһын өсөн. Был массала елем, буяу бар. Оҫталығығыҙҙы күрһәтһәгеҙ, рәссам апай һеҙгә ҡағыҙ ҡойоу рецебын бирер. Ҡағыҙ ҡойоу рецебы ябай ғына ул. Үҙегеҙ ҙә эшләй алаһығыҙ. Бының өсөн беҙгә йомортҡа төҙәтелгән ҡағыҙ һауыт кәрәк. Йылымыс һыу, тәрән генә һауыт, һыулы эмульсион буяу, елем, анил буяуы. Артыҡ һыуҙы түгел өсөн тағы ла бер һауыт кәрәк буласаҡ. Иң тәүҙә ҡағыҙҙы йыртҡыслап һауытҡа һалабыҙ. Өҫтөнән йылымыс һыу ҡоябыҙ, ҡағыҙҙы ебетәбеҙ. Шунан ҡамыр һымаҡ баҫабыҙ. Иҙмәнең артыҡ һыуын һығып алабыҙ. Ҡағыҙ иҙмәһенә эмульсион буяу һәм елем ҡушабыҙ. Һәм тағы ла бутайбыҙ. Төҫлө ҡағыҙ ҡойғоғоҙ килһә, әҙер иҙмәгә анил буяуы ҡушабыҙ. Бына ошолай ҡойола ҡағыҙ. Әҙер иҙмәне әүләйбеҙ ҙә үҙебеҙгә кәрәк композицияны төҙөйбөҙ. Ҡатмаймы һуң? Юҡ, был масса бик оҙаҡ һаҡлана, ҡатмайынса. Ҡыҙҙар, беҙ бөгөн үҙебеҙ ҡойған ҡағыҙға һүрәт эшләргә өйрәнәбеҙ. Шуның өсөн мин һеҙгә хәҙер таҡта таратып бирәм.
Күрәгез, мин кагызны ничек дип яйгәнмен. Ошо такталарга хәзер кызлар, үзегезнең кагызыгызны юка итеп ошында яйгыз. Әйдәгез әле. Әйе, менә камыр яйгән һымак яйгыз. Кызлар, сез беләгезме? Элек-электән кагыз булмаган. Кагыз урынына балсыктан таш такта эшләп, кешеләр һүрәт төшергәннәр, язгандар. Таш китаптар күсереп йөртергә уңайһыз булган. Кагыз эшләү серен тәү башлап Кытай осталары аскан. Вәт. Борынгы Египет калаһы эргәһендә ага Нил елгаһы. Шул елга буенда элек үскән камыш, шул камыш үләненнән кешеләр аскандар папирус дигән кагыз. Ул еңел дә, үзе ак та. Һүрәт төшергә язырга уңа рәхәт һәм күп урында алмай бит инде. Әдиләнке калай әле һәйбәт килеп сыга? Хәзер белдегезме инде нимәгә без перчатка киеп алганды? Кулларыгызга карагыз әле. Менә. Бирсәткә нимәгә тиенегез? Ана, күрдегезме? Кулыгыз да шул төскә инер ине. Юып та алып булмас ине үдегезде. Я, яйып беттегезме? Менә карале Сәмәкәй. Минеке лә әҙер. Һүрәтең әҙер түгел бит әле. Ашыҡма. Хәзер без яйылган кагызга ике төрле ысул менән һүрәт эшләячәкбез. Әзилә балык һүрәт төшерә. Ә һин, Айзилә, трафарет менән эшләйһең. Менә ошо трафаретлар менән эшләйһең. Яраймы? Хәзер композицияңды яһың. Айзилә, һин нимә эшләргә булдың? Сәскә. Ярай. Ә мин үземдең эшемде эшләп бетерермен. Кагыздан кисет эшләнем. Шуның өстенә орнаменттар һалам. Әйе, калай матур сәскә эшләнең. Был япрактары сәскәнең. Тәнкәләрен балыктың. Менә шәтеп менә карале. Шәтеп батып сыкһаң, тәнкәләре килеп сыга. Ишеттеңме, Әдилә? Рәссам апа өйрәткәнсә эшлә. Ул вакытта һүрәтегез матур сыгыр. Һау астындагы таштар эшлә. Әйе, башкортларның һәрбер ырыуда үзләренең орнаменттары булган. Мин үземдең кисетте эшләгәндә кускар тамгаһын кулланып эшләнем. Беләм. Элек башкорт кызлары һөйгән егетенә ошондай кисет бүләк итер булган. Кисетте элек киездән эшләгәннәр. Ике төрле киез булһа, уларны еп белән теккәннәр. Менә безнең һалган ептәр эз калдырасак имитация, тегелгән һымак итеп. Эй, бумалаваштар! Эштәрегезне күрһәтегез әле. Әдиләнең һүрәте әҙер. Бер тәүлек торгас, кипкәс, рамага һалып, элеп куярга була. Қалай йәтеш кенә балык килеп сыҡты? Әдиләнең һүрәтен хәзер эшләп бетерәбез. Трафареттың иде калһын өсөн безгә уны бастырырга кәрәк. Моның өсөн безгә өстенә бер туҡыма һалып, һыуҙа һеңгереп ала. Һәм тагын бер таҡта өстенә һалырга кәрәк. Хәзер һүрәтте Айзилә бастырабыҙ. Бастырып ҡарале. Эйе. Айзиләнең көсө әҙерәк, шуға күрә Айзилә өстенә уның менеп тапай ала. Тапарға? Аяҡ менәнме? Я, Әзилә! Я, ана шулай. Баҫ, һылыу Әзилә, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Баҫ, һылыу Әзилә, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Нығыраҡ баҫ. Булдымы? Ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Мына. Хәҙер трафареттарын әкрен генә алырға кәрәк. Беҙ эш техниканы һүрәт эшләгәндә трафаретtarҙы күберәк линолеумнан әҙерләйбеҙ. Сөнки линолеум ҡаты һәм һүрәт асығыраҡ сыға. Әлләләләлә! Ҡойоп ҡуйған кеүек. Һай, афарин! Айзиләнең дә һүрәте әҙер. Матур килеп сыҡты бит. Беҙ бөгөн ҡағыҙ ҡойоп өҫтөнә һүрәт эшләүҙең ике төрлө ысулына өйрәндек. Ә һеҙ ниндәй һүрәт эшләнегеҙ? Мин эшләгән ысул буйынса күп рәссамдар эшләй. Хәҙер һүрәтте станок аша үткәрергә кәрәк. Менә хәҙер беҙ әҙер һүрәтте пресс аша үткәрәбеҙ. Ҡарағыҙ әле. Айзилә, менә был һүрәт һин эшләгән ысул һымаҡ. Тик был һүрәт станок аша пресс аша сыҡҡас тиҙерәк килә. Хәҙер киренән сығарып алабыҙ да беҙҙең һүрәт әҙер була. Туҡманы алһаҡ, беҙ үҙебеҙҙең һүрәтте күрәбеҙ. Туҡымаға беҙҙең артыҡ һыу сыҡты. Туҡыма беҙҙең булырға тейеш һыу һеңдереп ала торған. Менә хәҙер алып ҡарайбыҙ инде. Трафареттарҙы алабыҙ. Был һүрәт беҙҙең һуғылып сыҡҡан. Кейеҙ баҫыуға оҡшаған. Эйе, Айзилә, ысынлап та кейеҙгә оҡшап сыҡты.
Кыздар, Симәкәй, без күргәзмә залында. Был залда һеҙҙең һымаҡ йәш рәссамдар үҙҙәренең һүрәттәрен ҡуйғандар. Улар конгресс техникаһында акрил буяулары ҡулланғандар, гуаш краскалары ҡулланғандар. Ҡыҙҙар, һеҙҙең һүрәттәрегеҙ кипкәс, һеҙ ҙә менә ошолай төрлө буяулар менән буяй алаһығыҙ. Был картинала йәш рәссам Айҙағы Зөһрә ҡыҙҙы һүрәтләгән. Һүмер ағасы тип атала был композиция. Бер ырыуҙың шәжәрәһе һүрәтләнгән бында. Бына был эш Башҡортостандың Рәсәйгә ҡушылыуының 450 йыллығына арналған. Бында рус менән башҡорттың дуҫлығы сағылдырылған. Ҡалай ҡыҙыҡлы композициялар уйлап тапҡан йәш рәссамдар. Шулай итеп, бөгөн беҙ графика төрөнә ҡараған тағы ла бер һүрәт эшләргә өйрәндек. Миңә оҡшаны. Ә һеҙгә, дуҫтар? Улайһа, семәр тамамланғас та конгресс техникаһын үҙләштерә башлағыҙ. Аҙаҡ семәргә ебәрерһегеҙ. Рәхмәт һеҙгә, Люба апай. Үҙегеҙгә рәхмәт, ҡыҙҙар. Тағы ла килегеҙ. Һеҙҙе һыңлы сәнғәт һырҙарына өйрәтермен. Беҙгә ҡайтырға ваҡыт. Хушығыҙ. Хушығыҙ, ҡыҙҙар. Семәр күргәҙмәһен асырға ваҡыт, Симәкәй. Эйе шул. Бына бит күпме һүрәт килгән. Так. Ихтибар, семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Йә, ниндәй һүрәттәр килгән? Графика түренә ҡараған һүрәт. Баймаҡтан Тимур Йосоповтың һүрәте. Йәш рәссамға 11 йәш. Дейеү менән алышыусы батырҙы һүрәтләгән егет. Композицион яҡтан уйлап ҡоролған иллюстрация. Рәсемде ентекләп, еренә еткереп эшләгән Тимур. Төҫтәрҙе лә бик уңышлы ҡулланған. Хәрәкәт һалынғас, һүрәт йәнле килеп сыҡҡан. Әлләләләләлә! Ҡалай сағыл композиция. 6 йәшлек Наилә Кәбированың рәсеме был. Йәш рәссам Кушнаренко районынан. Живопись түренә ҡараған был һүрәт пуантилизм техникаһына оҡшаш. Гуаштың ҡатлап буяу мөмкинселеген ҡулланып, әллә күпме яңы төҫтәр уйлап тапҡан йәш рәссам. Ана, ҡарағыҙ әле. Йәшел менән һарының ниндәй генә сағылышы юҡ. Төҫтәр менән эш итә белә Наилә. Шуға ла янып торған сағыу һүрәт эшләп ҡуйған ул. Миңә ныҡ оҡшаны. Был эш апалы-ҡустылы Линара һәм Рушан Фәхруллиндарҙыҡы. Йәш рәссамдар Илештән әкиәт геройын, итекле бесәйҙе эшләп ебәргән улар. Композицион яҡтан уйланылған, матур ғына аппликация килеп сыҡҡан. Акварель һүрәт. Хәйбулланан 11 йәшлек Айбулат Байгилдиндың рәсеме. Живопись түренә ҡараған был һүрәт асыҡ төҫтәр менән эшләнгән. Тик йәш рәссам һүрәтен саҡ ҡына боҙған. Артҡы пландағы өйҙәрҙе эшләгәндә ҡара төҫ ҡулланған егет. Был һүрәтте бер яҡҡа ауыш итеп күрһәтә. Композицияны буда. Алғы пландағы ағастар нисек кенә матур эшләнмәһен, юғалып ҡалған, төҫһөҙләнгән. Икенсе юлы Айбулат ҡара төҫ ҡулланмаҫ тип ышанам. Так. Пластилин һүрәт. Көйөргәҙенән 6 йәшлек Айдар Ишмуратовтың эше. Йәш рәссам һүрәтен ҡатлап эшләгән. Иң тәүҙә пластилиндың сағыу төҫтәрен ҡулланып ҡатырғаға һалаған. Аҙаҡ осло ғына әйбер менән һыҙып һүрәтен эшләгән. Йәтеш кенә композиция килеп сыҡҡан. Тағы ла бер аппликация. Баймаҡ егете 5 йәшлек Денислам Юламановтың эше. Йәш рәссам аракал ҡулланып сағыу күбәләк эшләп ебәргән. Төҫтәрҙе бик оҫта ҡулланған егет. Был эш миңә оҡшаны. Миңә ошо һүрәт оҡшаны. Ә һеҙгә? Матур һүрәт. Бөгөнгө Семәрҙең иң сағыу һүрәте тип әйтер инем. Һай, өлгөрҙәр! Еңеүсене билдәләп тә ҡуйҙылар. Ысынлап та, был һүрәт иң отошлоһо. Йәш рәссам бик тырышып, еренә еткереп эшләгән һүрәтен еңеүгә хаҡы бар. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Кушнаренко районынан 6 йәшлек Наилә Кәбирова. Ҡотлайбыҙ, тағы сағыу һүрәттәр көтәбеҙ һинән. Ә һеҙ Семәргә һүрәт ебәрҙегеҙме? Адресты әйтһәгеҙ, 1-2 көндән һүрәттәр килеп тә етер. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафур урамы 11, Тамар студияһы, Семәргә. Хушығыҙ!